Komið sæl og verið velkomin í hlaðvarp Víkur frétta. Gestur okkar Keflvíkingurinn Birgir Guðbergsson, en hann hefur undanfarið 30 ár starfað í útlöndum hjá Sameinuðu þjóðunum. Og við erum svolítið forvitin að vita þennan starfsferil hjá Bigga og hann mættur og velkomin Birgir. Já, takk fyrir að bjóða mér. Þú ert náttúrulega þá alkomin heim eða ekki og ert bara búin að finna þér gamla góða vinnu hérna í frystihúsi eins og byrjaði fyrir löngu síðan. Já, það gott að koma til Keflavíkur en ég ekki alkomin. Ég búin að sjá heiminn og ég vill búa erlendis eitthvað tíma allavega. Ég sestur í Kenía núna og hætti að vinna þegar ég var 60 ára fyrir 2 árum og sé fram á að ég geti haft Kenía og Ísland sem mínar heimaslóðir. Hvernig Kenía? Kenía hefur margt gott upp að bjóða. Einfalt líf. Alltaf gott veður. Þetta svo einfalt, það þurfa bara ekki að hugsa fatnað maður fer á fætur, bara í sömu stuðbuxurnar og klæði sig bara létt og farin út. Þetta mikið lífsgæði að geta verið alltaf í góðu veðri. Kenía líka enskumælandi, allavega þetta svæði, enskan alveg allráðandi og mjög þægilegt að geta tala við alla í kringum sig. Ég búinn að vera í löndum þar sem oft franska sem annað mál eða portúgalska og það alveg hægt en það þreytandi til lengdar. Líka ef það sé spænska. Óspekt þarna í Kenía? Það á því svæði sem ég mjög gott að vera og tel mjög öruggt og það friður og já, það búið að vera fínt þar. Það stundum róstur kringum forsetakosningar en það í lagi bara núna. Þú reynt að setja mér að ég veit að þú laumast í golfstundum hana, það hægt að komast í golf. Já, það ég bara bý við golfvöll og spila þarna 5 daga vikunar, frí helgar. Gjannalegt. Birgir, förum aðeins hérna aftur í tíman og áður en við förum að þessari utanferð þinni til starfa hjá Sameinuðu þjóðunum. Hvernig var þú ert hérna fæddur og uppalinn í Keflavík? Já, ég uppalinn í Keflavík. Kem hérna á Vesturströndinni á Vogunum, 5 ára gamall og geri alla mína skólagöngu hér frá Keflavík og var eiginlega bara eingöngu í Keflavík alla mín æsku. Bara í barnaskólanum og... Já, ég var rekinn svo Var í Gaggó? Já, ég var í Gaggó. Svo baldinn eða? Nei, ég var góður drengur, til mig vera. Það var bara eitthvað misskilningur. En ég tók prófin og kláraði árið á Skógum, heimaðarskóla. Ég vil fá vita aðeins meira þetta. Það ekkert margir sem reknir úr Gagnfræðaskóla Keflavíkur og segðu okkur aðeins frá því. Já, það var bara strax í september. Varstu ekki að mæta eða? Jú, það var eiginlega öfugt. Kennarinn hafði ekkert að mæta. Svo þegar hún mætti þá vildi hún halda áfram að kenna okkur. Eftir skólatíma og ég vildi bara vildi það ekki eða mátti það heldur ekki. Ég var búinn að ráða mig í vinnu eftir skóla. Já, hvað varstu að gera? Ég snurfuðabátarnir voru allir að koma fullir inn dag eftir dag, Baldur og fleiri og voru að landa kola í Baldri og ég vann við það og þurfti bara að fara í vinnu eftir skóla. Ég var búinn að lofa mig því en það fór svo að Hvað lentir inn á skrifstofu hjá skólastjóra? Já, ég stoppaði þar vegna þess að mér var hótað að fá slæmt í skránuna, og ég baði hann að fjarlægja það áður en að væri lengra. Og hann sagði að það væri eitthvað skrítið við það, en að hann þyrfti að kynna sér málið betur. En þá kom kennarinn inn bara og sagði inn á skrifstofu til skólastjóra og sagði að hún myndi aldrei kenna mér aftur og það varð úr, hún kendi mér aldrei aftur og skólastjórinn sagði bara annaðhvort kenna mér allir eða enginn.
En umsjónarkennari minn, hann Jónína Guðmundsdóttir, hún lét mig fá allar bækur, sagði að ég þyrfti ekkert skóla, bjó þekkt í þrjóskunni í mér og svo ég las í laumi og kláraði þetta bara. Kláraði prófinu í jólin? Já. Fékkst að koma í prófin? Fékk að koma í prófin og tók það upp, bara náði því öllu. Já. En svo eftir að vinna í Baldri? Var að vinna í Baldri. Og það var eiginlega ekki bara peningandi, það var bara, manni finnst bara að vera ábyrgð, mann var svona að vera að bjarga verðmætum og manni fannst svona bara passa vel inn og allur minn áhugi var sjór og útgerð. Þannig ertu 15-16 ára? 15 ára, já. Hvað varstu búin að vera að vinna þarna sem ólingur? Já, bara, ég hafði verið að vinna þarna bara mjög ungur, bara að raða netasteinum í Baldri kringu það og eigandinn Óli Björns tengdist svona fjölskylduböndum og hugsaði vel að maður hefði kæmist vel á stað. Og líka þér það vel að vera svona í vinnu með skólanum og sumarvinnu líka kannski? Mjög vel, þetta var bara mjög gott og þetta bara nákvæmlega það sem ég vildi, sko. Svo þegar ég kom úr heimavistarskólanum vorið, þá ég orðinn 16 og þá fór ég á Baldur, bátinn, vorum á netaveiðum hérna í Flóanum og það var alveg toppurinn á lífinu sem maður vildi, sko. Og þar, þegar að Baldur fer svo á Snurvoð, þá fer ég yfir á Fiskarnesbát í Grindavík og þá 16 ára gamall, þá fórum við á þann bát og rerum frá Hornafirði, svoleiðis að ég eiginlega byrjaði að flakka hérna í 15 ára og hef ekkert stoppað og verið ekkert alveg. Nei. Þannig að klára maður þetta skólamál, þú tekur jólaprófin og klára svo inn í 9. bekkinn, unglingaskóla, á Skógum, í héraðsskólanum. Já, ég geri það. Okay. Eignaðist marga vini þar og bara ævilanga og það var mjög gott múf, sko. Já. Það kannski fyrsta ferðalagið þitt, svona það sem þú ferði einn svona og það svona upphefið að þínu stóra ferðalagi gegnum lífið? Já, það var bara svoleiðis. Svo ég lít tilbaka, þá var ég ægilega spenntur að fara í þetta, mér langaði þetta og ég hef ekki stoppað síðan. Hvernig fannst þér vera munurinn að vera í Gaggó í Keflavík heldur en héraðsskólanum á Skógum, litla sveitafélagi Suðurlandi? Já, sko. Þarna var náttúrulega koma fólk alls staðar að. Já, það voru annars vegar nemendur sem voru í heimavist, eins og þá ég, og svo voru nemendur sem kom úr sveitunum, sem fóruð heim á kvöldin. Og þarna var fólk úr öllum áttum. Og sumir voru ekki að koma frá góðum heimilum og aðrir voru betri og við náðum bara mjög vel saman og mörg okkar halda ennþá sambandi. Já. En þú segir, fórst síðan á sjóinn hjá Óla Björns á Baldri og þaðan á Fiskarnesbát. Já, þá fór ég á bát sem heitir Jóhannes Gunnar og ég átti eftir að fylgja skipstjóranum svolítið eftir það. Hann hét Örn Traustason og við kláruðum, vorum hann á regnendum yfir haustið, mókfiskuðum, góða tekjur. Svo fiskuðum við í siglingu og sigldum á þessum litla bát til Þýskalands fyrir jólin. Bara rúmlega 100 tonna bátur að sigla, sko. Þetta bara eins og 1 eða 2 gámar af fiski. Það voru aðri tímar þá. Meðan þetta hefur verið lífsreynsla á þessum tíma? Já, fyrir 16 ára. En hvað, var skólagöngunni lokið hér heima? Nei, ég tók þá vorið Fjölbraut og svo upp úr því þá kemst ég á sjó hérna á Helgu Guðmundsdóttir á Loðnu? Á Loðnu, já, sem var mjög eftirsótt pláss og gáfu vel og ég bjó þá á Smáratúninu og skipstjórinn Bóbi, hann bjó á móti og ég labbaði yfir í daginn og bara hvort það verið pláss og fannst ég vera mjög djarfur að gera það en það var með mínu bestu ferðum að hafa farið við göttuna og Bóbi tók vel á móti og ég fór á þetta skip, sko, með honum á Loðnu
Svo var eigandinn Finnbogi Magnússon, hann var með skipið yfir hávertíðina og þá söltuðum við borð, vorum og lönduðum saltfisk, söltuðum þorskinum borð. Varstu lengi á þessum bát, Helgu? Já, ég var bara til 19 ára haldus, var tvö ár. Já. Var það svona í og með fjölbrautanáminu? Nei, ég hætti bara. Já, hættir í fjölbraut. Nei, ég hætti á sjónum um 19 ára aldur og tók fjölbraut og tók 2,5 ár þar, hérubilstúdent, en fór ekki alla leið samt. En kláraði flest öll fög sem að voru svona. Gátu hjálpa mér áfram í lífinu, sem betur fer, þú veist. Þar lærði maður margt og fékk góðan grunn fyrir framhaldið. Já. Hvert lágu leiðin eftir það? Hérna í Keflavík þá var ég og pabbi minn, hann var með litla fiskverkun í Vogunum, ég sneri svolítið kringum hana og svo reyndi ég fyrir mér útgerð sjálfur í samstarfi við annan aðila og sem að því miður gekk ekki vel en fór ok á endanum fyrir okkur alla. Síðan kynnist ég konu og eignast með henni 2 börn. Vinn þá hjá varnarliðinu på flugvelli og í snjóruðningum á flugbrautunum með mestu sem að tengi slökkviliðinu. Og fékk þar mikla reynslu af tólum og tækjum og eignaðist trausta og góða vinnufélaga. En svo kom auglýsingarna í DVF. Ég var þá skilinn orðinn 1. Þá kom auglýsing í DVF að það voru störf í boði í fyrrum Júgóslavíu og fyrir Sameinuðu þjóðirnar. Og það var farið fram á að vera með meira próf, reynslu á stórum tækjum og tólum, kunna eitthvað í ensku. Svoleiðis að mér fannst þetta að vera bara skrifað til mín og ég sótt Og þá byrjar ævintýrið þitt í útlöndum hjá Sameinuðu þjóðunum. Birgir Guðbergsson, hvernig gerðist þetta? Sko, fyrst hélt maður var bara einn, sko. Ég var að sótt og það kom alveg endalausir pappírar sem maður þurfti að fylla inn og annað. Svo kom bara heilt doðrantur, læknisvottorð sem þurfti að gera. Ég fór með það niður á heilsugæslu og þar fyrir var Hreggviður Hermannsson, læknir. Heyrðu, hann las þetta bara alveg eins og mokkan og fyllt inn í alla krossa, spurði nokkra spurninga og kláraði þessa skýrslu bara á skömmum tíma og svo gerði maður svona létta læknisskoðun og svo grunnskoðun og feril minn heima og hvort ég væri einhvers staðar á sakarskrá eða hefði gert eitthvað slæmt og upplýsingar nám. Þetta var allt sent út bara með DHL eða faxvélum annarkvort. Það var ekki komið internet á þessum tíma og ekki farsímar. Það var aðalega DHL og fax sem var notað og þetta var alveg fjöldinn allur af samskiptum fram og tilbaka. Og þetta var starfsmannaleiga á Írlandi sem voru að finna á mannskap. Og þú varst það í rauninni að þeir voru að ráða þig? Þeir voru að ráða mig, já. Þannig byrjaði ég. Byrjaði að vinna hjá þeim, en þeir voru með verk fyrir Sameinuðu þjóðirnar. Og sko reglurnar hjá Sameinuðu þjóðunum að það, þegar verið að ráða mannskap, þá hámark 5% frá hverju landi. Svoleiðis að þessir Írar voru fljótir að fylla kvótann í Írlandi. Þeir voru með 1000 störf. Svoleiðis að það var bara hámark 50 frá hverju landi sem að þeir gátu tekið inn. Og alltaf miklu færri frá Íslandi? Já, sko, ég veit að það var alveg fjöldinn allir sem sóttu en við vorum 14 sem að vorum samþykkt og fórum saman 14 í sömu flugvélinni. Fórum með Icelandair 1994 og 13 kallar og 1 stúlka, kona.
Við hittum þig, ykkur, upp í flugstöð og ég manni tók viðtal fyrir stöð 2 og náttúrulega víkurfréttir á þessum tíma. Hvað já, svo, hvert varst að fljúga? Við flugum til Zagreb, eða sko, það var reynda voru þetta 4 flug, sko, 3 millilendingar. Og ætluðum að lenda í Zagreb og reynda að þoka, lendum þá í Austurríki og samkvæmt landafræðikunnáttunni minni þá var það langt frá Króatíu en eftir að maður kom þarna niður og byrjar að vera á þessu svæði þá Evrópa miklu minna en maður hélt sko. Minni? Mikið minni. Ja. Þú veist, við lendum í Austurríki, í Graz, keyrum gegnum Slóveníu og svo til Zagreb og þetta var bara 2 tímar, þú veist, í allt og það var svona, maður var hissa á því hvernig það var, svo fór maður að læra meira og meira og eiginlega var maður lærið maður eitthvað á hverjum einasta degi, það var alltaf eitthvað nýtt. En hvað varstu ráðin í? Hvað var verkefni? Hver var vinnan? Já, vinnan var upphaflega að við áttum að vera bílstjórar og allir 14 manna hópurinn nema líklega einn Jón Ívar, hann var símvirki. Við hinn fórum út sem bílstjórar og það voru ýmis verkefni, sko, Sameinuðu þjóðirnar voru komnar með 50.000 hermenn inn í Bosníu og inn í Kraína héraðið og 50.000 manns sem að þurfa að drekja vatn, 5 lítra á dag. Það mikið magn af vatni og það þarf að flytja það. Þeir þurftu eldsneyti, mat og tól og tæki og svoleiðis að við fórum í að flytja bara allt sem að her þarf til að koma til að geta gert vinnuna á átakasvæðum og leggja mannskapinn líka, þurftum að skipta út mannskap. Jórdanir voru 500 manns í hóp, þá bara komu nýir 500 Jórdanir og við fórum með hina 500 út af svæðinu og á flugvöllinn í Zagreb eða í Split eða hvaða flugvöll sem þið notuðu á svæðinu. En það var yfirleitt Zagreb og Split sem við vorum að skipta mannskap út. Þetta er þetta Balkanskaga stríðið í rauninni? Já, þetta var það sem við kallaði Bosníustríðið. Bosníustríðið, já. Og vinna mín tengdist mest Kraína héraði sem að Króatía núna og var líklega þá líka en ég var líka töluvert inn í Bosníu, í Sarajevo og Mostar og Sjenica og mörgum stöðum, sko. Hvernig var ástandið þarna á þessum tíma þegar þið komið út? Það var afskaplega dapurt fyrir fólkið í landinu. Bara almennt var ekki rafmagn og skíta kuldi. Bosnía alveg ísköld á veturnar og fólk var bara ekki með nógan eldi við og alls ekki nóga mat, svona almennt. En sem betur fær urðu það ekkert margir vetur en það var mjög slæmt ástand, sko, 94, 95 og 96 fyrir þetta alltaf á betri brautina með flutninga og rafmagn fyrir fólkið. En þegar þið komið út, þá var stengt að segja mér að þið hefðu þurft að taka bílpróf og annað til þess að þið þurftu að vera undirbúnir fyrir ykkar starf þarna. Hvernig gekk það? Það gekk alls ekki nógu vel. Við fengum trukk með svona A-frame trailer, ekki svona semi-trailer eins og við notum í Íslandi og þurftum að bakka þessu fyrir horn og bara við kunnum það ekki og við fjöllum öll nema stelpan í hópnum, hún náði þessu, hún bakkaði alveg eins og herforingi fyrir hornið og Ágústa heitir hún. Hvernig stóð því? Hún sagði að það var unni hjá Reykjavíkurborg og þá voru við með traktor og eitthvað svona svipaði kerru sem virkaði svipað. En við höfum aðra tilraun eftir viku en enga æfingu og höfum ekki aðstöðu live okkur og þannig að ég fór í leikvangaverslun og keypti svona svipaðan trukk með vagni og fór bara upp á hótelherbergi og æfði mig og það var mikil hlegið að mig fyrst og svo kom bara einn og annar og spurði hvort við vildu vera með og við fórum bökkuðum með þessum leikfangabíl. Fóruð í bílaleik? Já, vorum í bíl og 30 og 40 ára gamli kallar. Já. En það virkaði, við bara fórum í prófið og við gerðum alveg eins og á hótelinu með
Þannig að þið náðu prófun í annað sinn. Við náðum í annað sinn, já. En þetta var ægilega skömmustulegt, sko. Bara... Hvernig var upplifunin fyrir þig að komandi frá Íslandi sem að við þekkjum ekki neitt stríði og við erum alveg upp við varnarliðið og kanan en þetta hefur nú verið eitthvað annað. Þetta var allt annað, sko. Það eru alveg stríð í Keflavík á milli fólks og það alls konar hlutir í gangi hérna sem eru ekki þægilegir en þarna í Bosníu það voru stríð þarna og vinnan var mjög góð og raunverulega fann ég bara svolítið frið þarna, bara öruggan, góðan vinnuveitanda, gerði svakalega vel við okkur, fekk gott húsnæði í Zagreb og vinnu aðstaðan þó að það væri, þú veist, í stríðinu sjálfu, inn í Bosníu og inn í Krajina-héraðinu hafi verið erfitt, sko, þá vorum við sæmilega útbúin, sko, við þurftum að keðja bílana, þetta eru mikil fjöll þarna og það ekkert auðvelt að komast yfir það snjóar helling og lítið rutt svo líka erum við á svæði þar sem eru jarðsprengjur þannig að maður svona, þegar maður að keðja bílana þá maður að passa sig að vera á malbygginu eða vera á götunni maður var ekkert að stíga út í kantana sko. Þetta hefur ekki verið hættulaust alls ekki, alls ekki og það hefðu bílar farið út í kantinn og maður hefðu óskemmst sko. Hvað ertu lengi þarna og þetta stríð, hvernig fer það? Sko, það umverulega, sko, svona, það gerist sko í ágúst 1995, þá verður það sem kalla Operation Storm, þá fóru Króatar inn á svæðið og tóku yfir það svæði og ortodóks fólkið, serbarnir, sem höfðu verið það fyrir innan, fóru út og þar voru átök og þá komst friður á það svæði raunverulega eftir það en Sameinuðu þjóðirnar fara svo voru með eina risamissjón á Balkanskaganum en skipta henni þá í 3 hluta. Þannig sem sé að 1 hluta fyrir Bosníu, annan hluta fyrir Austur-Slavóníu, þar sem Vukovar svæðið og svo 3. hlutin var Fyrom, eða fyrrum ríki Makedónía. Sem heitir Norður Makedónía núna. Hét Fyrom að þetta þá. Já. Þannig hvað þetta langur tími hjá þér hérna úti? Ég bara, sko, ég hætti í þessum verktaka 96 og þá fæ ég samning við Sameinuðu þjóðirnar beint. Og þá svona vænkaðist hagurinn. Þá var ég komin inn í vinn beint frá New York enga milliliði. Og fæ þá vegabréf og kennitölu frá Sameinuðu þjóðunum. Og gerist bara fullvirkur starfsmaður þar. Reynda fyrst á stuttum samningum. Þeir eru ekki að gefa langa samning í byrjun. Og svo sem maður þurfti alltaf að berjast fyrir næsta samning og passa sig að vera til staðar og láta þetta snúast. Og svo 98 haustið, þá fara Sameinuðu þjóðirnar endanlega af svæðinu. Það var bara komið friður á Vukovar svæðinu og þetta svona eina af þessum UN missjónum sem tókust bara og bara gekk allt upp. Þegar við förum þá bjó fólkið þar saman og býr enn og án þess að það væri nokkuð skotið eða og svoleiðis að ég fór þaðan enda 98 í verkefni í Sahara-eyðimörkinni. Já. Í Vestur-Sahara. Það svona, þetta hét áður Spænska Sahara en Spánverjar höfðu gefið þetta eftir til heimamanna, Arabanna í eyðimörkinni. Og sumir voru spænskumælandi, aðrir voru frönskumælandi og þeir fóru í átök sín á milli og það var lína gerð á milli þeirra og Sameinuðu þjóðirnar voru að fylgjast með því og að það færi vel fram. En Sameinuðu þjóðirnar eru með stöðvar víðsvegar Sahara-eyðimörkina og
og þar eru hermenn, þeir fengu mat með flugi, þyrlu yfirleitt og sko léttari mat en svona þyngri vörur eins og eldsneyti, vatn og ljósavélar og tól og tæki. Það var í flutningalestum og ég var svona leiðangurstjóri, lestastjóri til að koma vörum til hermannanna inn í eyðimörkinni. Var eitthvað önnur lið á þessu? Sandur og sól og eitthvað smá huglegheit með þessu eða? Mér fannst þetta alveg frábært fyrst og tók alveg fullt af myndum og fannst þetta allt bara æðislegt í byrjun og svo sko Kanaríeyjar eru ekki langt undan og við fórum hann helgar til Kanarí og ég framkallaði myndirna þar, fyrstu filmuna, það ekki komið digitál myndir, sett í albúm og það er að ljótast albúm sem ég séð, það voru alla myndirnar, brúnar niðri, bláar uppi og alla myndirnar eins raunverulega, sko, þú veist, kannski öðruvísi kamildýr á þessari mynd eða öðruvísi hermaður eða eitthvað, en svo fór þetta, þetta var mjög krefjandi, það er ákveðið svæði sem er hlaðið jarðsprengjum á milli og það var búið að hreinsa svona 200 metra breitt belti og við erum að halda okkur á því og það voru vörður sem fylgdi, sko. Og stundum eftir sandstorm þá var bara komin alveg stærðarhaugur akkurat á leiðina og svo hliðin á sá maður alveg bara granítstein og var mjög freistandi að fara þá leiðina en við fórum gegnum sandinn og það tók oft mikið tíma að fara gegnum svona sandhauga eftir storma. Þannig að þið búin náttúrulega bara að forðast hætturnar fyrir það meir. Já. Jarðsprengjur. Já, jarðsprengjur og það er bara ómögulegt að finna þar í sandinum því sandurinn alltaf á hreyfingu fram og tilbaka og þó að sé búið að leita þá alltaf, það er ekkert öruggt að það sé ekki ein eftir eða tvær eða fleiri. Þannig að það var nú svipað bara á að vera á sjónum minna, maður hugsaði að þegar maður er að fara inn í innsiglingunni í Grindavík eða Sandgerði, það eru sker, þú sér þau ekki, en það er búið að segja þér hvar þið eru og þú ert með leið, þá ferðu hana, þú veist. Já, ég bara hugsaði þetta svolítið svoleiðis, sko, bara halda mig í línunni, þú veist. En svona utan starfs fenguð að fara eitthvað í sólina á Gran Canaria, var hægt að skella sér? Já, fórum ekki langt frá. Nei, við fórum allar helgar. Vorum þarna með flugmann sem flög, tók $1,000 fyrir að sækja okkur og skila okkur. Og við vorum 10 yfirleitt, það var það $100 á mann og við vorum að vinna til 1 á föstudagum og fórum þá klukkan 1 á föstudagum og græddum klukkutíma því að út af tímamuninum vorum komnið fyrir klukkan 1 í Kanarí og við fengum bara góðar helgar og fórum á Klörubar og hittum fullt af skemmtilegu fólki og keyptum inn, fórum í IKEA og keyptum svínakjöt og ýmislegt sem maður gat ekki fengið hinum megin. Já. Þú veist, það var svona, tókum það með okkur yfir og einn bjór líka. Nákvæmlega. Það er ekki hægt að vera lengi svona eyðimörk það. Sko, þetta var rosalega heitt og bílarnir... Íslendingin sem nú ekki var alvanur eita. Ég veistu það að ég held að við sem erum á norðurslóðum, við erum betur undirbúin í hitabreytingar. Heldur en sömu, ég var að vinna með sömu fólki sem kemur frá hitabeltislöndum. Það tókus ekki vel, en við erum náttúrulega öll með 37 gráða heitt blóð og það ég tel mig að hafa tekið hitunum betur en margir, þú veist, kannski að því maður kunni að hlusta á leiðbeiningar, hvernig þetta klæða sig. En þú stoppaði nú ekkert mjög lengi þarna í Sahara eyðimörkinni, eða? Ég var alveg með samning þar áfram, en þá, sko, Kosovo-stríðið hafði byrjað og vorið 99 og svo bara 10. júní 99 þá tókst að semja í Kosovo og þá sá ég Bill Clinton og Kofi Annan í beinni útsendingu og þeir sögðust bara að
að Sky over Kosovo is silent og svo Kofi Annan segist hann ætli að vera með Sameinuðu þjóða starfsemi þar og það svona sá maður von að geta komist í svona meira áhugaverð starf. Þetta var orðið ágætt í eyðimörkinni og ætlaði að reyna að finna mig leið til að komast þangað, reyna að sjá hvort að hvers konar störf væri í boði þar og annað. Og fór með það í háttinn, en morguninn var ég bara vakinn upp, þá komið fax frá New York með nafninu mínu á að ég ætti bara að fara þangað strax sem ég gerði, sko. Fór bara beint úr eyðimörkinni í það sem kalla Advance Team nr. 1 inn til Kosovo. Og byrjaði að ég kom til Magadóníu, varla lentur, þá mér syndur Land Rover og ég fylgja olíubíl til Pristína að því að það þarf eldsneyti á ljósavélar og annað sem þarna inni. Og það eiginlega fyrsta ferð sem Sameinuðu þjóðirnar byrja að gera eitthvað gera í Kosovo. Og ég var bara með ferðartöskuna mín og leit í spegilinn á Land Roverunum og með olíubíl fyrir aftan mig á svæði sem ég var bara að horfa í fréttum bara örfáum dögum áður, þú veist, og þar Ólgandi stríð. Sko, stríðið hafði stoppað. Já, það var búið. Og það var búið, en það var ennþá hús að brenna og mikið af dýrum, beljum og öðrum sem að lágu dauð í vegakantónum annars staðar og voru að blásast og svona blásin upp af hitanum og mikið af skotvopnum sem að lágu yfir allar göturnar og annað og já, þetta var alveg já, það var dagur sem maður gleymir ekki þegar og ég bara fór í eyrunum, ég var ennþá með sand í eyrunum frá Sahara, sko, þú veist, þetta gerir svo hratt, allt í einu komin á allt annar stað í heiminum að takast á við allt annað verkefni. Var Kosovo-stríðið eitthvað í líkingu við Bosníu-stríðið? Það var gert stríðir á það af slæm, en Bosníu-stríðið var miklu stærra í öllum tölum, miklu fleiri dauðsföll, miklu meira eignatjón, miklu fleiri sem saknað og hafa ekki fundist. Margfalt, ég veit ekki alveg tölunar en ég ekki að gera lítið úr því slæmi hlutum sem gerðust í Kosovo en þetta allt miklu smærra og tekið strax á því. Hvað beið inn í Kosovo og varst að keyra þarna og þú varst áfram í bíladeildinni? Já, ég var alltaf í bíladeildinni á einn eða annan hátt og við hefjum bara starfsemi þarna í Kosovo raunverulega með afskaplega lítið af tækjum og tólum og öðru en við verðum þarna 3 sem erum í bíladeildinni uppálega og fáum senda fullt af bílum til okkar og þurfum að ráða mannskap, byrjuðum á því að fengum störf sko fyrir 70 bílstjóra þetta ráða þá og sumir áttu að keyra rútur og aðrir áttu að keyra vörur og aðrir áttu að keyra háttsett fólk og svoleiðis að við leituðum að fólki með svona mismunandi bakgrunn og allir fóru í bílpróf og ég prófaði það sjálfur alla og feldi óheimilmikið af mannskap bara til að reyna að finna þessa virkilega þá sem að kunnu þetta þannig að ég prófaði líklega 300 manns þarna til þess að ráða 70 sko þá var ég meina að prófa með að fara út að keyra með þeim þá og svo hófst starfsemin þarna og komu lögreglumenn úr ýmsum áttum, hermenn og þar á meðal komu 2 menn frá Íslandi, þá ríkislögreglustjóri sendi 2 lögreglumenn, Guðmund Ásgeirsson og Jón Valdimarsson til að byrja með og þeir fóru á erfiðasta svæðið, fengu bíl hjá Sameinuðu þjóðunum eins og aðrir og þeir tengdust dönsku lögreglunni svolítið, voru undir þeirra hatti. Og svo skiptist það út, þeir fóru aðrir komu og síðan koma Íslendingar þarna inn í
í vinnuna þarna í flugstjórnarsvæðinu, eða ekki, í Pristína? Jú. Svo, já, flugumferðarsvæðið yfir Kosovo var gert íslenskt og það komu Íslendingar bara sem að voru bæði líka með slökkviliðið á flugvellinum og voru bara með yfirumsjónun á flugvellinum og þar var hann Björn Óli Hauksson í fararbroddi meðal annars. Fyrrverandi forstjóri Ísafía. Já. Og þar kom hvað allega verið margir. Þeir fengu strax 5 bíla hjá okkur á Sameinuðu þjóðunum til að geta gert vinnuna sína út á flugvelli. Og þeir réðu heimamenn, byrjuðu að kenna þeim og þjálfa þá. Með góðum árangri, þannig að mér skilst núna sé bara heimamenn þar í turninum og stjórna allir flugumferð. Íslendingar voru að stjórna flugstjórnarsvæðinu í Kosovo. Já. Og var það ekki svolítið sérstakt að það skildi gerast? Já, það var náttúrulega ekki mín deild, svona frá okkur séð var þetta bara stórkostlegt verkefni og sem að tókst vel gert bara Vissu hvernig kom til að Íslendingar voru kallaðir þarna til? Nei, ég veit ekki smáatriðin. Ítalir voru þarna áður. Þetta hlýtur að tengjast í að því að við erum NATO-ríki. Það var bara framlag hérna heiman sem að tókst bara mjög vel og þeir skildu vel við. Ná voru þetta góðu tímar? Alveg frábæri tímar. Mjög bara skemmtilegt. Við erum hann í Evrópu og vinnuveitandinn er bara mjög góður upp á að passa upp á að við erum í vinnu upp á að við erum ekki að vinna of mikið, það verði engin kulnun. Við fáum 8 vikna fresti, þá förum við frí allavega 10 daga og það eigin vali. Svo Grikkland var ekki langt undan og Ítalía og við ferðuðumst mjög víða til Ungverjalands og í fríum. Ég elti Formúlu 1 keppnir á þessum tíma og svoleiðis að þetta var svolítið ævintýri? Já, hoppa úr átökunum og strembin í vinnu yfir í sól og sælu, sko. En ég fór líka mikið heim til Íslands og krakkarnir mínu komu út bara 2003. Krakkarnir Hjalli og Jóna komu frá Keflavík og voru með mér hérna við sumarið eða með okkur. Þá hafði ég kynnst konu úti sem var líka starfsmaður Sameinuðu þjóðanna og við höfum átt barn saman, hann Eirík, og hann fæddist hérna 2003 og svoleiðis að þau systkini náðu alveg að tengjast úti og svo kom maður heim, þú veist, jól og annað slíkt. En þegar maður var í jólafríunum, þá reyndi maður alltaf að fara sem allra fyrst út aftur eftir áramótin, sko, því að serbnesku jólin voru svo 7. og 7. janúar, þannig að ég náði 2 jólum yfirleitt. Þannig að maður reyndi að taka rjóman af öllu, sko. Hvernig voru jólin þar? Hvernig upplifðir þau? Það er bara glatt fólk. Já. Og maður og manns gaman þarna. Þau hefðu ekki oft mikið vilja handana, en einu sinni sturtuðu heilu vörubílahlassi á Hringtorgið og grilluðu naut í heilu lagi. Tók 2 sólarhringa að elda það, en svo var bara mannskapurinn og borðaði og voru með brauð og bara mjög skemmtilega menning sem hafa verið svona datt auðvöldlega inn í. Það sýnir hver siðurinn í hverju landi, það er alltaf að þú ert að upplifa nýtt reglulega. Já, það var eitt í Sahara-eyðimörkinni þar sem er harð múslima ríki, sko, þar sem við drukkum te og var glatt og gott fólk sem við kynntist og annað, en svo kemur maður hinum megin til Serbana sem bjóðu upp á Rakija sem er heimalægðu landi allt annað, sko, en maður aðveðist alveg á báðum stöðum, öllum stöðum. Tel ég mig vera, en
En yfirleitt þá var þetta afskaplega skemmtilegt, sko. Vinnan góð, sko. Jæja, Birgir Guðbergsson, þetta við hvergin hættir. Birgir Guðbergsson þarna í Kosovo og þetta gekk vel, þetta verkefni þar. Það gekk vel, já. Þeir fengu heimastjórn og var ekki og þannig að það var ekki þörf fyrir því þetta lengur, 2 metra mann frá Íslandi. Nei, þetta var orðið meira pólitískt, meira að koma vatnsmálunum í lag, koma rafmagninu í lag og svona hafa heilsugæslu í lagi og annað slíkt. Það var ekki lengur svona þörf fyrir hermenn og friðargæslu. Þannig að það snar minnkaði starfsemin þar þegar friðurinn var orðin meiri. Já. Og þá tekur bara nýtt verkefni við hjá starfsmönnum Sameinuðu þjóðanna ekki, sem á flegi ferð. Já, þetta virkar ekki alveg svoleiðis, sko. Þú veist, menn verða yfirleitt að sækjumstörf, kíkja kringu sig. Já, ef það niðurskurður. Það ekkert átó neitt hérna, nú ferðu þangað, þú þarft að hafa fyrir því að sækjum það. Já, algjörlega, sko. Nema ég var í þessu advance tímið, svona rapid deployment tím. Þannig að það var hægt að þeir voru með nokkra svona 50 manna hópið eitthvað, vísvegar heiminn. Það sem þið gátu sendt með skömmum fyrirvara, eða hver sem og ég var á lista þar. Og getur þú sagt að það sé þjálfaður hópur eða hvernig kallar advanced vanur? Já, það bara bara reynsluboltar sem að björguðu sér. Þú veist, það var að koma á stríðsvæði á undan hermönnum og koma undan vistum og annað að það þarf að finna lausnir, það þarf að hugsa í lausnum. Og já, ég fór að inn í Líberíu bara 2003. Frá Kosovo? Frá Kosovo, að láni. Já. Þú veist að því að þegar það sem hafi gerst í Líberíu er að forsetinn Charles Taylor og uppreisnarmenn, þeir höfðu gert samning aftur með Kofi Annan og þá lofað að Sameinuðu þjóðirnar verði með bráðabirgðastjórn í Líberíu, undirbúa nýja kosningar og fara. Og bæði ribaldarnir og forsetinn lofuðu að leggja niður vopn og skila þeim inn sem þeir gerðu. Þarna var búið að vera borgarastyrjöld í langa tíma. 14 ár. Já. 14 ár. Og þeir enga óvinni, þetta var bara allt heimamenn. Já, allt heimamenn. Ótrúlegt. Já. Og það var líka búið að vera bara, þegar maður kemur til Líberíu þá enga búðir. Enga verslanir. Já, enga verslanir. Og skortur. Algjör skortur. Það var ekkert til. Og öllum nauðsynjum. Já, hvort sem það var eldsneyti eða matur, vatn. Og þú veist, það var og líka aðstæða til að gista, sko. Já. Sameinuðu þjóðirnar tóku eina stjórnarbyggingu þar sem við gátum sofið á beddum. Fyrst, þeir voru náttúrulega allt of stuttir og við vorum alltaf mörg í einu herbyggi, þetta var mjög óþægilegt en svo fór ég inn á hótel sem að hét Holiday Inn hótelið. Hafði ekkert með Holiday Inn hótelið keðjuna að gera. Það var búið að stela lyftunum og handriðunum og ég var samt á efstu hæð og það var rafmagnslaust, svoleiðis að þetta var svolítið ævintýri og svolítið segjum bara challenge. En góða við, sko, þegar við komum til Líberíu, fólkið var svo þakklátt að fá Sameinuðu þjóðirnar inn, það var bara fegið, þú veist, að sjá, núna eitthvað nýtt að gerast. Stoppið eftir því? Já, og það stoppaði og er enn stopp. Já. Þetta verkefni leyst? Verkefni leyst, þetta ekki sæluríkið, en fólk hefur, það ennþá glæpir þarna og það er en það komið rafmagn og það komið, verslanir og fyrirtæki og þeir eru í útflutningi og ég man að það nú áhugavert að tala við þig núna Biggi eftir þessu öll þessi ár og við hefum hist af og til í gegnum tíðina og það er eitthvað launingamál að ég hefði áhuga að ræða við þessu mál og ég man að þína löngu ferð
Ég man að þú sagði mér einhvern tímann að þarna var þetta í raun eina skipti sem að þú varst í rauninni svangur. Já. Í Líberíu? Í Líberíu, já. Ég bara... Það var svona mikill skortur? Það var alveg skortur. Ég var með nóga peningum. Já. Ég bara... Kannski ekki keypt neitt? Kannski ekki keypt neitt og náttúrulega... En það var ekki mjög lengi, sko. Við fréttum svo eftir nokkra daga að það var einhver Líbani búinn að opna bakari og var að selja samlokur. Já. Og við keyptum samlokur í honum, en fram að því þá fann maður banana og hnetur, ýmislegt sem að maður gat keypt og fengið. En hvernig var þetta þarna áfram bíladeildin og koma þeim á sinn stað og svona, hvernig gekk þetta? Já, Líbería er stórt land og þegar við opnum Mission svona með skömmum fyrirvara þá þarf að fá hluti eins hratt og mögulegt og á þeim tíma var verið að loka verkefni í Kuwait og svoleiðis að þar voru 200 bílar lausir og þeir voru sendið með skipi beint til okkar og ég fekk lyklana með DHL og var bara búinn að ráða 2 menn í vinnu með mér, sko. Og svo kemur skipið þarna með 200 farartækjum og þurfti að keyra frá höfninni inn á öruggt svæði og ég svona hræddur að tapa einhverjum bílum á leiðinni. Það var svo auðvelt að ná þessu af okkur, sko, en það gekk, við fengum alla bílana inn á svæðið og þeir eru á bílnúmerum frá Kuwait og ég var ekki komin í bílnúmer til að nota í Líberíu ennþá. Svoleiðis að ég bara málaði hlutanúmerinu og bjó til nýtt númerakerfi miðað við plöturnar sem voru á bílunum fyrir og þeir fóru bara strax í vinnu, þessi bílar. Svo bara kom skip fljótlega eftir frá Japan með bara nýja jeppa og þá vorum við betur undirbúin að taka við þessu. En það þurfti líka að prófa bílstjóra. Við vorum að fá nýja hermenn inn og nýja lögreglumenn inn en þeir fengu ekki sjálfkrafa lykla að bílunum og fóru að keyra. Þeir þurfti að fara gegnum bílpróf og ég náttúrulega man hvernig það var að falla sjálfur þegar ég byrjaði. Þannig að nú er ég komin hinum megin við borðið og prófaði og var með deild til að prófa alla þeir sem voru að koma á svæðið. Svoleiðis að þetta svona var bara allt í ferli leitt eitt af öðru. Hvernig var þetta? Var þetta skemmtilegt, erfitt? Þetta var krefjandi, það voru langir dagar. En við vorum í beinu sambandi við höfuðstöðvarnar í New York og þetta var þeirra forgangur algjörlega að láta þetta takast og við fengum alveg óheimið stuðning. Ef maður baði með eitthvað þá fékk maður það. Og það komu vélar inn og flogið inn tólum og tækjum til þess að láta starfsemina ganga. Hvernig er einhver hershöfðingi fyrir hönd Sameinuðu þjóðanna að stýra öllu? Hvernig er þetta? Þetta er alveg 200 manna sem að vinna við svona verkefni. Já, raunverulega er þetta sett upp. Það er eitt sem er með titilinn SRSG, Special Representative of the Secretary General. Hann vinnur beint undir aðalritara Sameinuðu þjóðanna. Og sá aðili Klein á þessum tíma í Líberíu, Ameríkani, stórmerkilegur og svo kemur undir honum administration, það sem að ég vinn undir, sem að erum að styðja verkefni. Við erum raunverulega, friðargæslan er ekki í verkefnum sjálfu, við erum á hliðarlínunni til þess að pólitíkustar og hermenn geta gert starfið. Og svo er Force Commander, hann ræður yfir herjum Sameinuðu þjóðanna. Þú varst svona í stöðningsdeildinni, getur við sagt? Já, stöðningsdeildinni. Það eru, ein deild var að sjá ljósavélarnar og önnur var að sjá koma upp byggingum og vélum og aðrir voru að sjá flugvélarnar. Við vorum strax komin með eitthvað 15 flugför, mest Mi-8 þyrlur og svo einhverja gamlar Antonov-vélar, yfirleitt sovjískt, frá Úkraínu eða Rússlandi sem voru að fljúga með okkur og fyrir okkur. Og gekk þetta svona vel? Já, þetta bara gekk eiginlega bara afskaplega vel. Það urðu
svo kosningar og þar var bara kosin forseti og svoleiðis að eyðu tímabilið á milli var það ekki svo langt. Svo tekur bara við ný ríkisstjórn í landinu og Sameinuðu þjóðirnar fara þá að hægja á sér í friðargæslunni sem slíkri og þá fara að koma inn hjálparstofnanir og annað og þar komu inn læknar til dæmis, læknar frá á vegum Rótari með póliósprautuð alla þjóðina og svona ýmis hjálp sem að kom sem að var mjög mikið þörf fyrir en það ekki hægt að gera það fyrir að komi friður, þú veist, svoleiðis. Og þar var líka golf. Það var Firestone golfvöllurinn, hann var þarna, Firestone dekkjaveggsbyggðirnar, leigðu svæði í Líberíu til að búa til gúmmí, rækta gúmmí. Leigðu það 1926 til 100 ára, svoleiðis að það 1 ár eftir af samningnum og ég veit ekki hvort hann hafi verið framlengdur eða hvað, en þar er golfvöllur mjög góður og við spilum þar helgar, sko, já. Og aðstæður góðar fyrir golfana? Já, bara fínar, sko, fínar. Og bara gott gras og tré og allt saman. Já, það voru ekki með grín, það voru með brán. Já. Þú veist, það voru bara gras. Ekki gras, það var olíublautur sandur sem var þjappaður og það einn maður sem vinnur á hverju gríni. Þegar maður búinn að skjóta einu sinni þá þarf hann að slétta áður en næsti kemur. Það var afskaplega atvinnuskapandi völlurinn. En bara mjög góður 18 hólu völlur og sem að kom þetta 1932. Já. Og hún var alltaf viðhaldið í stríðinu með sér líka. Hvað gekk þetta lengi? Það var bara stutt og ekki. Sko, nei, ég kom þarna bara eins og að láni frá Kosovo. Já. Og 2003, svo fyrir ég tilbaka til Kosovo aftur til minna venjulegra starfa og á tímabilinu eru Sameinuðu þjóðirnar að mennta mig þegar ég fór í nám, fjarnám og kláraði það þarna, það var heilt ár sem og var það sem heitir Senior Transportation Officer og svo þess að námið var mestu fjarnám en við hittum svo kennarana og prófessorana á Ítalíu. Þannig að ég fer aftur til Kosovo og þá kemur sko starfstilboð frá Líberíu með promotion að ég komi aftur tilbaka. Svoleiðis að ég fer aftur til Kosovo, þigg þaðan samning sko í Líberíu og fer þangað. Fer aftur til Líberíu? Já, þá fer ég þangað sem starfsmaður í Líberíu. Ég var að láni frá Kosovo fyrst. Og var þar áfram og var þá að mestu í að þjálfa bílstjóra með ökupróf og við vorum með sérstök námskeið til að jeppanámskeið. Þannig að hver einasti nýr maður sem kom inn, hann sem fekk bílpróf, hann fekk það bara tímabundið þangað til hann var búinn að standast jeppanámskeið. Og þá vorum við að torfærast niður á Strönd eða annar staðar og afskaplega gaman. Og líka nauðsynlegt vegna þess að áður en við byrjum að þessu þá voru menn að brenna kúklingar og bílarnir voru fastir hér og þar en það var hættir raunverulega bara eftir að menn fóru að læra þetta. En þú sagði mér einhvern tímann að þú hefði verið að fljúga litla þyrlum á milli, var það þarna eða? Nei, maður ferðaðist í þyrlum, það voru ekkert litlar, það voru rússneskar þyrlur, þú veist, það voru Mi-8 þyrlur sem voru notaðir eiginlega hvað sem er. Og Sameinuðu þjóðirnar voru með stríðsglæpadómstól í Sierra Leone undir okkar mission, þannig að ég þurfti stundum að fara þangað. Þá flugum við lágflug bara yfir til Freetown í Sierra Leone og þar gerðum við bílpróf og þeir voru bara með skriðdreka eða svona brýnvorin tæki í þessum til að verja stríðsglæpadómstólinn sko og mannskapinn sem var þar. Og með þess að í fyrstu þá var forsetinn þar fyrrverandi, Charles Taylor, en svo var hann ekki talið öruggt að hafa hann þar, allavega einhverjum ástæðum, þá var hann fluttur til Haag og þar var réttað yfir honum, forseta Líberíu. Þetta þótti nú heppnast mjög vel þetta verkefni hjá Sameinuðu þjóðunum.
Já. Var ekki Kofi Annan velunnaður í rauninni eftir þetta verkefni? Sko, jú, það var stríð þarna á Fílabeinsströndinni, Líberíu, Sierra Leone, búin að vera viðloðandi mörg ár og minn yfirmaður Kofi Annan, hann vann alveg bara heilsugar í að reyna að stoppa þetta stríð þar og jú, hann fekk friðarverðlaun Nóbels og var kallaður til Noregs og tók við þeim þar og ég tel hann hafi gert kraftaverk kallinn og átti alveg skilið þessi verðlaun sko. Svo sagði hann líka að þegar hann tók við verðlaununum að hann væri að taka við þeim fyrir hönd þeirra sem væri þarna niður frá og ég tók það mjög persónulega tel mig ég að hluti í þessu. Já. Hefur verið hitt á nokkra, hefur verið aðaleitararna, þetta er mikið starf og mikið heiðurstarf. Já. Búin að hitta á nokkra? Já, þeir hafa allir verið duglegir að mæta á staðinn, sko. Reyndar ekki fyrst, þannig að Bútrús Gali, ég hitti hann ekki, en það var í óbreyttur bílstjóri þarna í upphafi og hann var ekkert að lita okkur uppi. En svona leiðir okkar lágu ekki saman þá, en svo eftir honum þá kemur þetta Kofi Annan og svo Ban Ki-moon og svo Antonio Guterres sem er núna og já, ég er búin að hitta þá alla á einn eða annan hátt. Þarna ertu nú búin að vera í allt okkur ár í hennum ýmsu störfum. Hvað var þetta geta verið fínt eða kunnur vel við þig og vildi bara halda áfram? Hvaða verkefni tóku við? Sko, já, ég vildi þetta, sko. Ég vildi þetta algjörlega, sko. Ég fann mig alveg að vera á réttri hillu. Auðvitað komið tímabil sem maður hugsaði bara, hvað er maður að gera hérna? Þú veist, ég kem frá góðu landi og get alveg fengið góða vinnu og hjá mínu fólki hérna. En þetta var afskaplega, myndi segja, bæði gefandi og maður sá alltaf eitthvað eftir sig. Það sem að var að brasa og maður eignaðist félaga, sko, svona starfið er öðruvísi heldur en til dæmis að vera hermaður eða lögreglumaður af því að við þurfum að leigja út í bæ, við erum á eigin vegum. Þú veist, ef að Sameinuðu þjóðirnar væru með mannskap til að sjá mig, þá er einhver annar að sjá þá. Þannig að við erum bara svona, fáum bara dagpenninga, notum þá til að finna okkur mat, húsnæði og bara almennt til að lifa, sko. Sjáuðu ykkur svolítið sjálf, eins og þú segir? Já. En náttúrulega eru með öryggisdeild og það eru reglur og þeir erum alveg gætans hvað eru mörkin. Þú veist, við máttum ekki leigja hvar sem er og áður maður flutt inn í nýja íbúð þá þurfti öryggisdeildin að koma og taka hann út og skrá að ég sé ætlaði að fara að leigja þessi íbúð. Þannig að þeir vissu hvar við vorum. En annars var maður bara, þú veist, á eigin vegum, gera eigin leigusamning og kynntist nágrönnunum og öðru slíku. Og það er það sem gefur mest í þessu starfi, að tengjast heimamönnum, þú veist. En svona, hversu nálægt varstu átökum og slíku, þú veist, varstu að sjá mikið af fólki sem hafði látist eða varstu inn í slíkum aðstæðum? Já, hvað er mikið og já, í Bosníu þá vorum við bara á heitasta staðnum og þetta var bara mjög brútal stríð og gekk á ýmsu en svo hinn störfin sem ég þegar ég fer að vinna mig upp meira þá meira að aðrir séu eru í sko fremstu víglínu. Ég segi, þú ert ekki alveg í fremstu víglínu. Nei, en annars þetta svolítið svona eins og veðrið, sko. Það spái brælu þá fer maður ekki þangað, reynir að halda sig í vari, en svo kemur brælu óvænt. Kemur bara óvænt vont veður, sko. Spáin ekki alltaf rétt. Þetta er svona, já, þetta er svolítið línudans. En þú ert áfram þarna í Afríku? Já. Næstu árin? Næstu árin. Ég var þarna töluvert lengi í Líberíu og kynntist því landi og þjóð mjög vel. En svo, sko, 2013 þá verða Sameinuðu þjóðirnar með starfsemi í Malí
þá hafði, sko, það sem hafði gerst að, sko, Gaddafi, forseti Líbíu, hafði verið tekinn af lífi 2011 og hans víkingasveit og hans menn sem eru túrekar, þjóðflokkur, kemur inn í eyðimörkina og tekur yfir stóran hluta eyðimörkurinnar. Því þeir voru ekki landlægir í Líbíu í norðri enni lengur. Svoleiðis að þeir voru í stríði við heimamenn í Mali. Mali risastórt land og við flugum 4 klukkutíma innanlands, í Mali. Já. Og þetta að mestu Sahara-eyðimörkin og þegar að sko fyrst eru frakkar, franski herinn að inni með fransku útlendingaherrsveitina í fararbróti og svo hætta þeir eða bakka þeir út og Sameinuðu þjóðirnar koma inn með her til að halda frið í landinu og þá ég þar aftur í fyrsta liði en fer þangað beint inn á starfsmannasamning bara og kem ég fyrir í höfuðborginni Bamako indalasta fólki heimi sem ég nokkuð hist sko bara gott fólk kannski að það svo heitar þetta bara Bamako höfuðborgin á mörkum þess byggilega hún svona síðasta græna svæðið í Mali áður en Sahara-eyðimörkin tekur við og þar settum við upp risastórt friðargæsluverkefni og vorum með svona nokkrar starfsstöðvar og þar var einn bær sem heitir Timbuktu sem ég hafði bara heyrt svona ég vissi ekki að vera raunverulega til en svo kom hann ekki í Tinnabókunum? Jú, flestir margir þessi staði komið í Tinnabókunum sem ég hef verið Abidjan og þetta. Já, þú voru að koma að víða sko og sko Timbuktu alveg virkilega merkilegur staður en sko þeir voru að flytja salt þaðan og salt var óhemju verðmætt og til að geyma mat þetta var eina sem var eina þekkta aðferðin í Evrópu til að geyma mat en svo 1320 þá fara Indverjar fer krydda berast frá Indlandi til Evrópu og þá hrynur saltmarkaðurinn og salt verður verðlaust og Timbuktu það ennþá og það hefur bara ekkert gerst síðan þá þetta er bara bær inn í djúpri eyðimörkinni og með malbika á götum og svona en þetta bara verið stöðnun þarna síðan þá og ég fór í einhverja skóla þarna og þá kennarinn bara krakkarnir ekki með skólabækur með krítaplötu til að skrifa svo þurrkaði af og gera aftur og hérna hefur verið mikil menning fullt af handritum og maður fekk bara að fara í kjallara og fletta upp elgunum handritum sem voru annarkvort starffræði, stjörnufræði eða annað slíkt en alveg eitthvað mjög sérstakt við Timbuktu bara og það loftið svo þunnt að það bara hægt að lenda þarna á morgnana það svo mikill hitinn að það ekki nóg lyft í geta í flugvélunum full hlöðnum að taka loft eftir 11 á morgnana þetta bara þunnt eyðimörkuloft þarna Já. En kom ekki páfinn í heimsókn þarna eða hvernig var það? Já, það var seinna, hann kom 2015 þá fór hann í Afríkuferð byrjaði að fara til Kenía og var þar í nokkra daga svo kom hann til Uganda svo fór hann til okkar þar sem ég var að vinna í Mið-Afríkulýðveldinu eftir Mali þá fór ég í Mið-Afríkulýðveldið að vinna og ég var í Mali 2013 til 2015 svo 2015 þá fer ég í Mið-Afríkulýðveldið og sko Central African Republic það svona land sem bara mjög óöruggt að vera í innbyrðisstríðum lengi og eins og landið ber til kynna að þetta bara miðjan á Afríku og þegar Afríka var teiknuð af vesturlöndamönnum þá var þarna smuga eftir þeir hafðu sína eigin smugu í Afríku og þá kemur þetta land inn í kortið raunverulega eftir á það
sko, austamegin Úganda og Kenía og þessi lönd og vestamegin Kamerún og Nígería og þessi lönd sem eru vestamegin. Þannig að þetta miðjan á Afríku og þetta land mjög ríkt af auðæfum, demöntum og viði líka. Þetta bara vex þarna allt saman. Bara algjör paradís að því leyti. Já. En fólkið það bara ekki alltaf til friðis. Það þarna forseti sem hét Bokassa í þessu ríki sem var einræðisherra og mikla sögur kringum hann og síðan hann fer frá líklega eða síðan hann drepinn eða þá hefur verið svona enga framfarir í landinu. Þó að Bokassa hafi ekki gott mannorð og góða sögu, hvernig hann hagaði sér og hann var á sama tíma og Idi Amin var í næsta ríki við, í Úganda. Þá var allan uppbygging. Það var byggður íþróttaleikvangur, það voru byggðar stór hringtorg og stóra byggingar á hans tíma. Sko. Já. Þetta eru einræðisherrar? Einræðisherrar, já. Þú heldur þig áfram í Afríku? Já, sko, eftir Mali fer ég hérna í Mið-Afríkulýðveldið og svona þar fólkið í Bangi, höfuðborginni, margt hefur aldrei farið út úr borginni, alla ævi, fólk á okkar aldrei, sem að, það bara ekki öruggt og hvert á að fara og bara til að koma vörum inn í landi þá eru bílalestir sem að fara 2 í viku. Undir vernd, annars getur þetta verið rænt á leiðinni, eða rænt á leiðinni og þá var yfirleitt svona 5 trukkar og svo kom skriðir ekki á milli, svo aðri 5 trukkar bara til að koma vörum úr og í landinu og þá alltaf ekkert til Kamerún sem öruggara og betra svæði. Varst þú í svona lestum? Nei. Ég sá farartækin sem voru að gera þetta. Já. Já, þau séu á númerum og skráð og menn með bílpróf kunna keyra þau. En það voru hermenn sem að gera þetta. Já. Hvernig hvernig upplifðir þú þetta? Þetta var alveg á mörkunum, við gátum verið út í bæ að leigja. Alveg á mörkunum. Þetta var mjög óöruggt svæði en það voru einhver örfá hverfi í Bangi, í borginni sem við gátum leigt og þurftum öryggisverði heima hjá okkur kringum hús eða svoleiðis að við gátum ekkert verið að leigja einhvers staðar og ég tala ekki frönsku og þarna í landinu tala fólk sitt heimamál og frönsku sem annað mál þannig að ég náði ekkert að blandast heimamönnum að ráði en gat alveg farið að versla í matinn og farið í sund og hérna en þetta var eiginlega þetta var ekki öruggt. Nei. Já. Og hvað? En páfinn kom þarna. Já. Og hann vildi ekki vera í skotheldum bíl, bara tók það fram og við útbyggum bíl handanum. Við vorum hann með Toyota pickup og við settum útbyggum bílinn, fengum teikningar frá Vatíkaninu, hvernig þeir vildu hafa hann og félagi minn Róland á vegstæðinu, hann var með teikningarnar og bjó til grind utanum, svo tókum við sæt úr olíubíl, rauðan olíubíl til að setja á pallinn til að láta páfinn sitt í og svo fengum við sent frá Ítalíu, rauð teppi til að klæða pallinn og tröppurnar að aftan og fengum gull merki til að setja á hliðina og fána Vatíkansins til að setja á bílinn og fengum bílnúmerið Vatíkan 1 svo að við bjöggum til hennan fína pappamóbæl og ægilega stoltir á honum. Hörku páfabíl? Já. Hörku páfa pickup? Já, einmitt. En hann vildi ekki hafa skotheldan og hann vildi fara inn í múslimakörfi sem var mjög hættulegt. Við og okkur var alveg
við ættum aldrei að fara inn í það hverfi, það var bara að heiti PK5 sem var haldið af óeirðasekkjum. Í hinum svæðunum þá byggu alveg bæði kristnir og muslimar saman sko, en þetta var harðlínusvæði, stórhættulegt og jafnvel herinn fór ekki þarna inn sko. En páfinn, hann vildi fara þarna inn, hann vildi fara í moskuna og hitta ímanninn og við heldum bara að þetta væri glabræði sko, algjör glabræði og svoleiðis að við undirbyggum ferðina og þar á meðal áttum við ekki skoteldan sjúkrabíl til þess að fylgja honum en fengum lánaðan franska hernum sem var grænn og keyptum bara olíumáling, hvít olíumáling og rúlluðum fyrir þetta bara, hann var heila blautur þegar páfinn kom og hann var bara í fjallað sko, hann var, þú veist, aldrei langt undan sko, læknateymið og annað því að þetta var glabræði sko, hann faraði þarna inn sko. Já. En Hvernig gekk þetta svo? Hann fór þarna inn og fór bara í moskuna, fór úr skónum á réttum stað og hitti ímanninn og þeir voru þar á löngum fundi. Og hitti? Ímann, það er svona, þeirra æðsti klerkur þarna á svæðinu og við byggust við að það myndi ekki ganga sko, en Fór allt vel? Fór allt vel, hann fór tilbaka, fór út aftur. En þá eru vandræði í hinum eina því að þá voru sumir kaþólikar sem voru að segja sko, hvað páfinn að gera í óvinunum, hvað voru þeir að tala sko, þú veist, að það var orðið hætta mér segja frá kaþólikunum eða kristnum sko, líka, þú veist. En þetta fór ósköp vel og páfinn fór og skrúfuðum sko gullmerkin af bílnum bara út á flugvelli áður en hann fór í loftið og tókum flaggið með og númerinn. Og hann tók þetta með sér? Já, það var einhver aðstofamar hans sem hét Pétur alltaf kannski og sem tóku þessu öllu saman Já, við erum að ræða við Birgi Guðbergsson flökkukind frá Keflavík, það ekki, Birgi? En aðeins vorum með páfann og þetta er sérstök frásögn af þessu svæði frá Mið-Afríku lýðveldinu, áttu aðra góða sögu þaðan? Það var bara, gekk á ýmsu þarna. Það var golfvöllur þarna en hann er ekki öruggur og hann er ekki verið hirtur út á stríðinu. Það var engin afþreying sem við gátum raunverulega gert. Nei. Við sigldum stundum upp ána, þetta Kongóriver í bát á sunnudögum og fórum í svona piknik og gerði lífið svolítið skemmtilegra. Og eða skemmtilegt, skulum við segja. En svo sko landið frægt fyrir demantaviðskipti og finna það mikið af auðæfum í jörðu þarna. Og menn voru stundum að athuga sig að manni, bjóða manni demanta til sölu. Svo þetta var hreinn demantur og auðvelt að koma úr landi og annað slíkt. En ég kom aldrei nálægt þessu. Ég líti á þetta eins og eiturlyf bara. Það er bara vandræði kringum þetta. En talandi eiturlyf, þau tengjast næsta verkefni einu sem þú fórst í? Já. Sko, Guinea-Bissá var mitt næsta verkefni. Guinea-Bissá er land suður af Senegal sem er ekki oft í umræðunni. Vinalegt land með góðu fólki og annað. Það stendur vestast í Afríku og eyjaklassin út af því. Og svo út af því eru svo grænhöfða eyjar líka. En í Guinea-Bissá það hefur verið stökkpallur fyrir eiturlyf. Svoleiðis að ég fæ verkefni þarna sem Chief Transport Officer í Guinea-Bissá 2018 og það var svona upphefð í því. Flutningastjóri, eða hvað? Nei, ég var alltaf í transport og byrjaði sem bílstjóri og svo var ég vegstjóri og bílprófunum og yfir vegstæðinu og þarna var ég orðinn Chief Transport. Lítil mission en samt, ég var komin í brúna loksins
og tók næri 30 ár en við var þarna með í þessu verkefni en það var ekki friðargæsla, það var drug and crime, það var verið að reyna að hefta flutningin á hvítaefninu frá Suður-Ameríku út í heim og verkefni gekk út á það og það sko var verið að flytja þessi efni með annarkvort hraðbátum, jafnvel litlum flugvélum og lenda út í þessum eyjum fyrir utan og skilja þau eftir þar til áframhaldandi flutnings og landið liggur mjög vel við höggið sem stokkpallur á þessum efnum og þetta var mikið fylgt eftir og það voru að nást sendingar að þarna sko, stórar. Ein var 1872 kíló, næri 2 tonn af 93% hreinu efni. Kókaini, bara 93% hreint og það var á leiðinni til Kuwait. Svo kom aðra sendingar 80 kíló, 20 kíló og 10 kíló. Þetta var að stoppast og áður en þetta fór lengra. En þetta fátækt land og verðmætin á stóru sendingunni sem var tæp 2 tonn jafngildi 5-földum fjárlögum landsins. Bara þessi eina sending, svoleiðis að þetta kom við marga að það hafi verið stoppað. Nú þetta náttúrulega næst Suður-Ameríku löndu sem eru þekkt fyrir Ítalíu. Þetta vestasti tangi Afríku. Og þarna eru eyðieyjar úti og svoleiðis að þetta liggur vel við höggi. Auðvelt að Já, þeir hafa verið að nota þær að flytja efnið. Já. Og svo eru stundum túristar þarna og stangveiðimenn að fara á sjóstöng, gífurlega flott svæði og þeir að fá flotta fiska og þetta með því besta sem að gerist í veröldinni sko, að fara ekki inn upp í sá og á sjóstöng. Það bæði hvort sem það sko yfirborðsfiskar eða þá við botninn. Og ég fór í þetta og hef verið að fá barracuda fisk, bara 2 metra langan eða 1,5 metra langan fisk sem að berst alveg svakalega, ótrúlega skemmtilegt að veiða þarna og náttúrufegurðin endalaus, bara mjög flott. En svoleiðis að þetta bæði sæla og svo verið að notfæra sér aðstöðuna þarna í þetta. Og þarna var sko fólkið, þarna engu stólið, mjög vingjarnlegt fólk. Þarna töluðu portúgalska, þetta fyrrverandi portúgalsk nýlenda. Svo þegar karnevalið var, þá maður hafði séð myndir frá Ríó og í Brasilíu og þeir eru eitthvað að herma eftir því. Og ég held að það gerir stundum ekki meira. Þetta svolítið ýkt hjá þeim og virkilega góð hátíð hjá þeim þegar karnevalið hérna í enda febrúar. Og varstu með í því? Ég var ekki einn að dansa dönsorunum, ég bara var með í göngunni og fylgdist með. Ég ætla að segja að þú fylgdist með dönsorunum. Já, algjörlega sko, algjörlega og litist það ekki. Og næturlífinu í kringum það og líf og fjör. Já, en það er einhver útlendingar, það bara mjög mikið heimamenn og Guinea-Bissá bara ekki algengt sem tourista destination og ég eiginlega veit ekki af hverju, mér finnst það bara mjög flott og svo það er íslensk hjón þarna sem halda til af og til, Geir Gunnlaugsson heitir hann og eiginkona hans, hún Einarsdóttir og þau eiga hús þar og hann læknir og hún mannfræðingur úr háskólanum og hafa verið að taka stúdenta eða námsmenn til Íslands og það eiginlega eina tenging sem ég sé við það land og einu slýtingan sem ég veit að hafa verið þarna en gott að vera og flott land. En gekk eitthvað að
stöðva eiturlyfja flutninga. Já. Það gekk. Já, það var miklu magni náð stundum í snirtuvöru pakningum og ég var ekki beint í því sjálfur, ég var að leggja til bíla fyrir þá sem voru að gera þess að vinna með pólitíkusonum og heimalögreglunni. Og það snar gekk en þetta verkefni var svo lokað, það var bara hætt, ekki styrt lengur og hætt og því var bara lokað fyrir fullt og allt í enda 2020. Og hvað við erum svona farnir að nálgast verulega á lok ferils þíns á 30 árum í útlöndum í vinnu fyrir Sameinuðu þjóðirnar. Jú. Sko eftir Guinea-Bissá þá leitaði logandi ljósi að einu verkefni viðbót allavega því og þau kom ekki sjálfkrafa. Það verður að sækja og kíkja eftir og það var þarna staða í Sómalíu sem hentaði mér í bíladeildin sem að ég var svo valinn í og fer þá frá Guinea-Bissá til Sómalíu og þá 2020 sem að það gerist og það á COVID-tímum það var eiginlega ekkert einfalt og á þessum tíma en það bara það virkaði og ég kem svo til Sómalíu ágúst 2020 byrjaði þar og það var svolítið mikið sérstakt verkefni þú veist að bara stórhættulegt og þar ráða hryðjuverkasamtök miklu og starfsemi Sameinuðu þjóðanna friðargæslunnar ekki að styðja eigin friðargæslumenn heldur African Union afríska African Union þeir voru með hermennina og þeir eru í grænu og þeir eru með allar heimildir að nota vopn og eru með miklu víðtækari leyfi til að og þetta varnarsveit þeirra heimamanna? Nei, þetta var alþjóðleg sveit sko. Alþjóðleg sveit sem var að halda hryðjuverkasamtökunum niðri svoleiðis að heimalögregla og heimaher gæti gert vinnuna sína. En þetta mjög strembið verkefni þar, bara mjög og maður svaf í skothildu húsnæði, vann í skothildu húsnæði og keyrði á milli í skothildu bíl eða farartæki og það bara þurfti þess að reynda á það, þú veist, Varstu þarna nálægt átaka svæðum? Já, það voru gerðar árásir á kampinn, nokkuð reglulega bara en við vorum vel varðir en það voru skemmdir á eignum og tækjum en þetta var mjög reglulegt og ég var eiginlega bara fegin að hætta þar sko. Þú veist, ég var með samning hjá Sameinuðu þjóðunum til 65 ára aldurs en þarna var ég að vera 60 ára og ég bara sá fram á að ég bara gæti hætt starfsferilinn þar og fari bara snemma á eftirlaun eða 60 ára og ég gerði það. Nú var ég búinn að vera 2 ár á eftirlaunum og settist að í Kenía og Keflavík þess á milli, þar sem við erum núna og ég sé bara fram á að næstu ári verða svoleiðis með flakki á milli sko. Kenía og Keflavík, KN2. Já. En þegar við svona lítum aðeins yfir þetta sem við erum búin að vera að fara yfir þá þetta svona ævintýra ljómi eða ljómi kannski ekki rétt orðið en það allavega ævintýra svipur yfir þessu eftir eins og lýsir þessu og það kannski erfitt fyrir okkur meðaljónuna hérna heima á Íslandi að setja okkur í þín spor að hafa verandi í nærri 30 ári eða 30 ára starfa alltaf það sem eitthvað stríðsátök. Já. Þannig að
verður maður bara vanur þessu eða sem svo þú, hvernig mennst þessu bara, þannig að þetta lífverðni líka, það er ekkert verið að grilla alltaf á kvöldin og fá sér eitt kaldan, en það er kannski á milli. Það er alveg á milli. Já, algjörlega. Okay, þannig þetta er ekki alveg glata. Mikið, alls ekki. Þú væri ekki búin að vera svona lengi, þetta væri ekki spennandi og skemmtilegt. Nei, vinnuveitandinn gerir vel við sína og eins og í Sómalíu, þá vorum við bara 4 vikur inn í einu, svo bara 2 vikna frí. Já. Og þannig að Og hvert fórstu þá í frí? Ég fór til Kenía og náði að kynnast landinu betur og stundum kom ég hingað til Keflavíkur. En ég farin að líka vel við Kenía, veðurfarið og annað og Golfvöllin, leiði mér íbúð þar og bara kom mér upp heimili þar og flutti bara núna lögheimili mitt þangað og ég var bara með lögheimili í Kenía og svoleiðis að ég sé fram á að vera þar að mestu, en ég farið alveg í ferðalög þar, bæði innanlands, svo er eyjan Zanzibar rétt fyrir utan, 40 mínútna flug, við höfum farið þangað helgar og þar hefur við kynnst bæði Íslendingum og öðru alþjóðafólki sem að er á svona, kannski ekki svipuður ekki, en það er enginn svoleiðis, en sem hefur átt samleið með og passar. Svo líka óhemju gott að hafa ensku, sko, þú veist, eftir að hafa verið í, þú veist, að því að það var vinnumálið og maður bjargar sér alltaf þar, sko. Það eru mörg tungumál talað í hinni stóru Afríku. Það er alveg ótrúleg, þú veist, það bara, sko, það eru 200 tungumál bara í Kamerún. Já, þú veist, þetta er, og það eru mörg í Kenía. En sko, tungumálið þar er Swahili, Hakuna Matata en allavega við ströndina og niður við sjó þar sem ég var heima í Mombasa, þar er enska alveg talað hana bara allir, sko. Þú veist, þetta er þægilegt að geta farið og keypt mangóið af heimamenni sem getur talað beint við. En hvernig stóð þið og endaðir í Kenía? Með svona þitt heimili? Bara... Þetta er skástu stöðunum í Afríku? Já. Það er allan að það góður að þú vilt vera það? Mér finnst það bara skástu stöðum og ég til Evrópu með. Já, ég bara... Þarna er bara virkilega gott að vera. Og við erum öll ég er að sækjast í það sama, sko, sól allt árið og góðar verslanir, gott verðlag, þarna eru verslanir svona Carrefour sem er eins og Hagkaup og eða Bónus og mjög almennilegt fólk og bara passar inn, sko. Já, það voru margir staðir sem ég kynntist á flakkinu en þessi stendur upp úr. Já. Það er eitt mál sem ég á eftir að ræða við þig og þú komst aðeins inn á fyrr í okkar spjalli þegar þú eignaðist son. Já. 2012. Já. Þú varst búin að segja okkur frá því. Og Eirík. Já, hann fæddist 2003. Já. Og lést hann 2012. Já, 9 ára gamall. Já. Og það er, viltu segja okkur, deila því með okkur eitthvað? Hvernig? Já, ég og Sigga í mammans, við kynntust í Kosovo og byggum þar saman og þar var þann Eiríkur til. Og hann var fæddur í Austurríki 2003 og var með okkur nær allan tíman, þú veist. Og hann var í skóla í Kosovo, barnaði, sko. Fyrst, svo tengist hann Heiðaskóla líka því að við vorum mjög mikið á Íslandi og svo var hann í pössun hjá bróðum mínum, Óla og Björk, konu hans og þau litu líka vel eftir honum og þannig að hann eignaðist marga vini í Keflavík og líka erlendis og svo var hann í alþjóðlegum skóla í Líberíu og þar sem voru mikið af krökkum, börn, diplomata, börn úr sendiráðinu og alls staðar á heiminum og hann eignaðist vini
alveg bara frá Kína til Ameríku og út allt. Bara mjög alþjóðlegu skóli. Og stóð sér mjög vel í bara afskaplega hægur krakki. Bara hvort sem það var golf eða sund eða hvað sem og eða nám. Og svo þarna 2012 þá í júní þá erum við að koma heim til Íslands, honum bara að hlakka til, hann var að fara á pólamót með Keflavík, spila í Eyjum, svo vatnaskógur og eftir, ætlaði með strákunum þangað, ægileg tilhlökkun og svo veikist hann þá viku og bara sem að var til þess að hann lést á 4 dögum, drengurinn. Og algjörlega óvænt og bara það var alveg hræðilegt tímabil fyrir og bara þetta átti ekki að gerast sko. Þar mistu við mikið sko. Hvernig var hann veikur og eitthvað sem var ekki tætt að gera neitt hvernig? Já, við fórum með hann á sjúkrahúsið og hann kom heim aftur og svo fórum við bara með hann aftur og hann lést þar og svo þetta væri einhver blóðeitrun sem hann hafði fengið og við vorum ekki alveg sátt við það en sko hann kom heim bara strax og fór var krufinn heim á Íslandi á Landspítalanum og þeir svo þetta hefði verið eitthvað sem hefði alveg getað gerst á Íslandi líka En þið vitið ekki hvernig hann fekk þessa blóðeitrun? Nei, raunverulega ekki og eiginlega sama hvað við gröfum í það hjálpar engum, kemur ekkert aftur. En þarna á þessum tíma þá ertu með fjölskyldu í 9 ár, ekki? Eða hvað? Jú, já. Var það ekkert öðruvísi að Já, þetta náttúrulega sérstakar aðstæður en eins og ég segi þá voru og við bara unnum út af því, við áttum hús í Kamerún og við áttum aðstöðu í Keflavík líka og mikil og góð frí og stundum var ég einn með strákinn hérna heima og öfugt, hún ein með hann, annarkvort í Kamerún eða Íslandi. Svoleiðis að við bara spiluðum úr þessu þannig og það var og við vorum ekkert einu það sko, þetta var bara En hvað, flosnaðu úr ykkar sambandi? Já, því miður þá bara eftir að hann mistum drenginn þá dalaði það bara, það vantaði ómikið á milli okkar og við fórum saman til Mali, sko frá Líberíu eftir þetta gerist og fáum bæði verkefnum sama tíma þar en svo bara nýr staður, nýjir tímar og ekki drengurinn. Það endaði bara því miður. Hvernig í svona vinnu í 30 ár? Ertu eiginlega nær fyrir utan hennar tíma, þá ertu mestuleyti eitt eins liðs, eða sem maður segir, ertu að kynnast fólki þarna eða ertu í einhverju sambandi eða þetta svona mest þú í vinnunni og svo í frí á milli eða hvernig svona líf? Það bara eins og svo ég segi, ég bara sótt mikið að koma hérna heim til Íslands og ferðast hérna landið og eins og núna þá ég komin til Íslands, búin að vera hérna í mánuð og ætla að fara í Evrópuferð. Ég ætla að keyra hérna og taka Norrænu og ég á vini þarna á 200 km fresti og ætla ekki að byrja á því að fara til Danmerkur og svo fer ég til Belgíu, þar hann Eddie og hann ætla að koma með mig til Austurríkis og svo Róland þar og félagi minn Dotti Óskars, hann ætlar að ferðast með mig líka. Þar eigum við vini í Belgrad og hann á lítinn sveitabæ eða svona sumarbústað og við ætlum að eyða tíma þar og hann að fara að setja niður kartöflunar og annað og við ætlum að hjálpa honum við það. Þetta bara að gerast núna í apríl. Svo ætlum við til Kosovo og bara hitta fyrrverandi vinnufélaga og sjá breytingarnar og ég með fullt af ljósmyndum sem ég ætla að láta fólk hafa þarna niður frá
fólk sem ég leigði hjá og annað, því að venjulega var það ekki að taka myndir, en ég tók myndir. Þú múin að duglegur að taka myndir í gennum tíðina? Já, mjög, og núna allt sorterað, bara notaði fyrsta árið í eftirlaununum með sortera myndirnar, 10.000 myndir fyrir, og þær eru allar komnar í tímaröð og þannig að ég veit söguna mína í myndum og núna í máli að þau erum að tala saman. Þú veist. En ef ég myndi spyrja þig svona eftir þessi 30 ár í störfum hér og þar á vegum Östfót, er eitthvað eitt sem að stendur upp úr svona sem eftirminnilegast? Ég myndi segja svona það sem fór best mann var á Balkanskaganum í Austur-Slavoníu, þar sem að Vukovar og því svæði. Það að því líka verkefni gekk mjög vel og svo í Líbríu það var langmest krefjandi, það bara þurftum að virkilega hafa fyrir hlutunum að láta þetta ganga. En maður fór í alls konar verkefni og fór að vegstjóri í að sækja fanga út alla Serbíu. Eftir þegar það var komið friður í Kosovo, þá voru eitthvað 200 fangar í 7 mismunandi fangelsum í Serbíu og það þurfti að sækja þá. Og það var skrautlegt, mjög, þú veist, þeir sumir vildi ekki fara tilbaka til Kosovo. Þeir voru hræddir fjölskyldu hefnd þegar þeir kemur tilbaka og vildu freka verið í fangelsinu í Serbíu. Já, en aðrir vildu, en þetta var svona krafa að mér skilst frá Evrópubandalaginu að þessi fangar þessum föngum yrði skilað til Kosovo sem frá úr Serbíu og það var svona, maður var hérna í beinni línu að tikka þá inn og flytja þá. Það var afskaplega áhugavert og fengum mikla vernd frá serbnesku leyniþjónustunni. Keyrðum hratt og ekki stoppaði í neinu vegatöllum eða landamærum. En það komist allir til skila. Þetta verkefni gekk upp til dæmis. Og öðru tilfellum þá hef ég verið að vera með lið sem að hefur verið að grafa upp lík. Ekki fjöldagrafir, heldur í Bosníustríðinu og svæðinu þá hafði fólk fallið og dáið að krummastöðum og það var oft grafið í bakgörðum. Og svo þegar á friðartímum þá voru aðstandendur sem vildu fóru og sækja sína og flytja þá í helgagröf eða annað slíkt. Svoleiðis að ég var hérna með 10 kalla á lítilli rútu og við fórum á morgnana, það var grafið og grafið lík. Já, þetta voru þá, sett í bóka og svo tilbaka. Það var hérna. Það hlýtur hann að tekið á. Eða hvað? Þetta hlýtur að vera sérstakt verkefni. Já, sérstakt verkefni. En þú veist, ég var ekkert að grafa, ég var að koma á staðinn, ég sótti samlokunar á bjórinn og þetta var bara, ég segi, þetta alltaf svona mátulegt kæruðis í þessu öllu saman. Þú veist. Þetta náttúrulega í öllum þessu löndum sem þú ert búin að vera og mörgum náttúrulega vanþróu löndum eins og í Afríku og annað. Þetta náttúrulega sérstakir menningar heimar, þetta ólíkt okkar menningar heimi. Já, mjög svo. En aðrir líkar en aðrir. Já. En svona gegnum gangandi þá fólki gott en pólitíkin ekki stundum. Nei. Og minnst ágætt að það þurfa ekkert að vera í pólitík. Bara vera gera vinnuna það sem það þarf að gera og reyna að gera hana bara vel og heiðarlega. Kannski við hæfi svona í lokin að bara ef við flettum 30 ára aftur í tíman og berum saman þegar þú ert að sækja þetta starf og hvernig staðan í dag ef einhver Íslendingur hefði áhuga að fara einhverja svona leið og starfa í svona störfum fyrir jafnvel Sameinuðu þjóðirnar svona eftirlitsaðala út í heimi. Já.
hvernig ægir að snúa sér? Já, það bara ein vefsíða sem heitir inspira.un.org og menn þurfa bara að fylla inn prófæl þar og ef þú gerir það ekki þá bara ferði ekki vinnu. Þú veist, það bara ekki dörrisi, sama hvernig þú þekkir. Og þar fyllir þú inn prófæliðin og annað, svo bara auglýstastöður og þetta á að vera opið ferli og við erum Ísland eitt af 193 aðildarríkjum og þeir eiga alveg rétt á að hafa menni og fólk í vinnu þar, sko. Manneskjur til að vera að vinna við þessi verkefni sem að koma upp og þau geta verið bæði á pólitíska sviðinu og þau geta verið á logistik eins og ég hef verið í, svona administration. Og svo annað prógram sem heitir Young Professional, þá eru tækifæri innan Sameinuðu þjóðanna fyrir háskólamenntað fólk yngri en 32 ára. Það getur sótt og það svona hugsað að fólk komi í 1 eða 2 ár og vinni við raunverulegar aðstæður og nái sér inn í reynslu sem að getur nýst þeim þá annar staðar, annarkvort í heimalandi eða jafnvel fá starf innan Sameinuðu þjóðanna. En þetta Young Professional svolítið sniðugt kerfi og það hægt að sækja þar og ég segi fyrir mig, ég bara mjög sáttur við þessi 30 ár og var alveg réttri hillu og gekk á ýmsu sumt fallegt var og gerðist að annað miður en upp í staði þá Þú myndi mæla með því fyrir ævintýramenn eins og þig? Ég myndi, eins og flesti vinnufélagarnir, þeir líka þið starfið og mæla með því en það vill enginn að krakkarnir sínir fara í þetta. En hvað tekur þá við núna sól og sæla þegar þú verður komin aftur til Kenya eftir Evrópureysu og lækka forgjöfina kannski? Það gengur hægt að lækka annað. Hvernig á golfvellinum hann að nálægt ekki kilvusveinar og annað, þeir eru þarna að fylgja þegar þú kaupir golfringað ekki? Jú, það bara must, þú verður að gera það fylgir alltaf, þú ferð ekki á völl án þess að vera með kilvusvein. Og þú borgar honum eitthvað? Já, þeir kosta 9 hólur eru 600 krónur? Já. 18 hólur eru 800 krónur en maður borgar stundum smá auka. Já. Það auðvelt að reikna þetta vegna þess að gengið í Kenya sama og krónan, þannig að shillingurinn og krónan sama og já, félagsgjaldið hjá mér 80 skall 4 sinnum á ári og annars sem meðlimur þá borga ég ekki neitt hver skipti sem ég spila. Það ekkert að panta teig, það alltaf laust. Kilvusveinan þú stálpaði kallar, þallt þaulvann í kilvinga? Nei, þetta 18 ára sterkur og upp í 50 ára gamla kalla og allt þar á milli. Já. Og sumir bara með mjög lága forgjöf, bara góðir spilarar. Og sumir bara kilvingar þarna, eða kilvuberar, fá kannski aldrei viðskiptarinn, þarna dag eftir dag og fá ekki. Það náttúrulega fátækt þarna. Það fátækt, en það þarna Kati Master sem reynir að láta engan vera alveg án þess að hafa innkomu. Já. Það munar 1000 kallinn fyrir hringinn. Algjörlega. Já. Stóru peningar þarna fyrir þau. Já. En þetta bara, Kenya svona litla England. Það gömul ensk nýlenda og enskar hefðir halda sér þannig. Bæði svona dresscode á vellinum og annað slíkt. Það mjög stíft og strangt að því leyti. Maður fer ekki þangað inn á völlin á þess að gera það í brók, Eða vera með kraga á bólnum. Get ég spurt eftir þessi 30 ár í útlandum, ég eitthvað að ímynda mér, þú var ekki haft mikinn tíma til að eyða miklum peningum, ertu ekki búin að safna fullt af peningum á þessum tíma? Ertu ekki bara orðið moldríkur eftir þetta? Hann var alltaf eins og sögðu henni nýtt líf, það alltaf auðveldra að eyða en afla. Já.
Já, Já, við já. endum á þessum góða nótum Ok. og hérna bara takk fyrir spjalli Birgir og bara gangiði vel takk líka. og við þökkum fyrir okkur, verið sæl. Takk fyrir.